Ok, atu cu um, iPhone kha na picture na file a khah tuk tikah iPhone cu a hlei in external memory card hman a si theng lo tikah a body nih a tlum lomi pawl cu iCloud hei ti tuktek ah fim a hau. Computer rawn tikah direct in rawn ah Android bantukin a tlamtling lo. Mah ca cun na iPhone, na iPad pawl memory a full tikah a khah tuk tikah computer ah thlen nawn na duh tikah zeitindah tuah lai timi kha ka langhter lai. Hi computer ah iTunes download hau. Cun hika hin Document D timi download ve hau. Zei ruang dah cu ka langhter duh ti cun Android te tablet te pawl hi cu zeiti paoh in hri pe i computer ah khumh i duh paoh in picture file bangia kha lak i tihin chawhter khawh a si. Asinain iPhone hi cu mah bantuk si lo. Computer ah duh paoh in iPhone chung picture video kha duh paoh in transfer tuah kha a har caah mah lakah a ṭha bikmi app hmangin na iPhone zei bantuk iPhone si zong iPad si zongah maka chung i file a khah tik iCloud le Google Drive pawl hmang loin computer save na duhmi um ahcun fawi te le a ṭha bikmi save khawhnak ding ka langhter lai. Hmaisa bik ah iTunes timi computer download na tuah hmasa lai. Link ka rak chiah te lai, a lang a download ding ka langhter lai. Cun pahnihnak ah na phone ah document na download lai. Ka download ning zong ka langhter lai. Ok, computer iTunes kan download hna lai. Ke lei kam a tanglei button khi zoh law ka download ning ka save ning te khi zoh law ka ti ning khan na tuah khawh ve ko lai. Windows, Linux, iOS device ah a ngahmi si. Computer iTunes na download cang si cun na iPhone chung video file vialte kha computer fawi tein khumh. Computer na iPhone ah fawi tein tlen khawhnak si caah a biapimi si. iPhone ca thu in an sermi si. Cu dih hnu ah a tang bik i ka zawn te khi agree te khi select na tuah piak ahcun download dih cang. Ok, tu cun download dih cang. Ok, computer ai cu na download cang. Tu cu iPhone, iPad ah iTunes kan download ve lai. iPhone, iPad ah App Store ah na kal lai. Cun DOCUMET document te na ṭial piak lai. Document te na vun ṭial ah khan tu a langmi a mui aa lomi khi na thim lai. Document timi khi khi na form na iPad ah na download piak si cun ok si cang. Download cangmi si cun open lawng si. Kan na vun open lai. Na vial khi si ko cang. Hri computer le telephone ah hri na connect lam ci si ko cang. Ni tuan deuh i computer iTunes kan download mi computer caah kan download mi kha kan vun kau lai. Mah dih hnu cun form ah hri kan vun peh lai. Form i document kha kan vun kau ve lai. File kha kan chuahter thluahmah cang lai. Na computer hi USB simi hi USB lawng sawhnak a um ahcun USB le min hman ko lai. USB si loin hite hi USB-C ti si. USB-C ma si USB timi kha na computer ha kaihmi. Atu mah pawl hi cu iPhone charger si USB-C hi. Tu cu USB ka hman lai. USB hi computer caah. Cun mah hi form caah ka vun sawh lai. Ka vun sawh ah khan a on. Ok, si cun atu cu maka ka hin ka kal cang lai. Ok, khi ai thawn ah khin ai thawn khi ka click cang lai. Ka download ka tuahmi kha. Ok. Mi khi iTunes ka click ah khin maka zawn ah ka form ah hri ka pehtlaih cang si ahcun ka zawn te khin form te lang lai. A hramthawk ahcun a halmi um khakha agree timi accept kan i hmehpiak lai. Voikhatnak bik telephone le computer hri na peh tikah atu bantuk te khin a halmi um. Kehlei kam te agree yes timi khi na hmehpiak lai. Makhan nai form password na ṭial piak lai. Makhan cun a ngah cang. Computer nih a vun hngalh khawhnak ding a tuahmi si. Ok, maka form ah accept na tuah piak dih hnu si cun ka hin library ka hin form form zawn ti hin vun hme ahcun na document pawl kha lang kho cang lai. Zoom kun soi deuh lai. Ok, screenshot ka tuah lai lo. Library form form ah khin ka vun kal lai. Form form a kal ahcun mi hi ka pehtlaihmi ka form i vei pawl kha si. Mah dih hnu cun share file sharing ah khin na kal lai. File sharing ka khin na hmeh lai. Ok. File sharing dih khan na telephone ah a ummi a biapimi app kha ka khin rak lang. Google Chrome le document le Ydesk khi cu zelo rawnnak si ka langhter te lai vidang ah. Ok. Mas cun hika te hin on piak lai. Ke maka na hmeh bak ah hin orhlei kam ah mi hi khat rih le lo a lawng si lai. A ruang cu ka ruan cimim ca si. A lawng ka vun chiah lai, mi ka vun hlonh lai hram thawk in mu vun hlonh ta lai. Ok. Kha si cun a thar in ka ruan cang lai. iPhone ta hi ka hin ka ruan cang lai. Hi iPhone kha tin dah ka tuah lai ti cun picture picture pakhat khat paoh ka kau lai ti ko seh. Mah ka vun kau ah khan ka duhmi picture ka vun kau kha a tang te ah khin ka khin file sharing nak te um ka vun hmeh lai. Ka hmeh lai i ka kai lai cungah a tang bik ah document timi khi a lang lai. Hi form hi screenshot ka tuah ti lai lo. Document te khi na hmeh piak lai. Document na hmeh piak ahcun document chungah kal. Mah dih hnu ahcun form kha lo cia lo maka move move hi hmeh lai. Move hmeh lai i khoi ka na chiah lai ti cun iTunes iTunes ka ti hi a zah cang. Mah dih hnu ah ka ti na hmeh ahcun ka han rak kai cang. Okay. Atu i na form ta kha iTunes in na chiah i iTunes cu ka han si cang. Okay, mah khakha mah na iTunes hi khoi ka na save lai ti cun mah hi na hmeh lai i na tum lai. Na tum orhlei kam ah ka ti hin save timi um ka add file save timi khi form in a rak rami save nak si. Save ka kha ka na save lai ti cun desktop zong ah na duhnak poah khan na hmeh lai. Tli dih colh rang tuk. Okay, a si cun computer ta kha form ah tlen na duh si cun ka hin add file na tuah ve lai. Add file mah dih hnu cun na computer i picture kha na duhmi video hi si ko seh, mah video te hi na hmeh lai. Khikhi a load lio ni video si caah a load lio. Mah a load dih cun ka hin a rak chuak lai. Ok, a load dih cang i form in kan zoh hna lai. Atu i add file tuahmi kha document ka vun kau lai i. Ok, document ka vun kau khan iTunes ah ka kal lai. iTunes ah khan zeidah um ti cun khi ka khin tadai video kha a rak kuat i a tang tein button te pathum um. Mah dih hnu ah button te pathum ka hmeh dih hnu ah move move ka hmeh lai. Move si lai ka khin my file timi ka hmeh lai. Mah dih hnu ah photo photo ka khin move ka chiah ahcun ka a thleng cang. I khoi ka dah um lai ti cun maka chung ah hin tunai video ka rak move mi kha he ka han um cang. Okay. E mi ti khan form ta kha ka hin computer ta kha form ah fawi tein tuahnak a fawi bikmi app ṭha bikmi app iPhone ca i a true special tuahmi si ca khan ka langhter mi si fiang in na ti ka zum.